Kakak hendak langsung no semua bahasa orang coverage kami bagai. Sang tabu bahasa Zak orang Bangladesh Assistant High Commissioner Office biskamo. Sang Thangwi Soniban dino sini kasih peaceful ni bisinti protest kami ni borok baik tesap sini borok sama dia demani bisinti tesap borok apa Malaikha. Borok dini okong no sawo je borok no sang je memorandum yafaman ni Soniban dino. Borok Soniban dino no borok ni Bangladesh Dhaka world di rohka. And tabu je borok ni report of je borok dini samani already a jaga tabuk peace maintain khajagai tongo gesang abon kari bosang mongna saka je sini minorities committee ni sini TIPRA sang tung chakma sang tung TIPRA sang tung je batha jangai bat jangai ro borong ni bagai bo karak mazra rana ni bagai sung borong sai peka borok sawo oi je Bangladesh ni je interim government borok abno karak khnai ni borok bo tabosono pogrika and in case any further je kuno man khang hangkai borok tabuk directly sini YTF by borok kerungnai kerungma bisingti sini YTF ni adon on bisingti borok janogoi aro tabu bahai tong kagaz tong gachang tongoi tong ni je borok samani abo sono borok taisa final report onani ko tai 2 दिन